umu ndimene ndithu Norman Chisale bodyguard wa APM wamalizira kampeni yake kuimaliza kampeni aliyense wakumaliza kampeni aliyense wamaliza kampeni panopa kampeni yatha kunali bize ndiyebe zonse sizinakabwera pakamodzi koma tiziponya pang'ono kuti awa amaliza chonchi awa amaliza chonchi awa ndi Norman Chisale kuponya ndithu zawo nawonso malonjezo awo kufuna kuti votelere lero sinkuza ni mawu oti mukandivotere ayi chisankho munasankha kale mukunziwa amene mukansapota olontagudubuka olontaruka magazi ngati inu simukufuna ine siziteka ngati inu mukufuna ine ziteka palibenso chifukwa lero choti lero ndibwere pano ndiziyambafu abuliyani aja amatauma aja iyayi koma mbawala aja zonsezo nzopanda ntchito kuyambira pa 16 tikamafika 17 18 malizatsi kutuluka ine ntchito yanga yoyambirira ndikusuzumira m'mimba mwa Mulungu amene mukuganiza kapali pano kuti nolomaniyo akangowina mwezi wa mawawu ndekuti atimangira bridge tasemphana tikuyenda mosiyana choyambirira mukhute mukangokhuta mwezi winawo ndeti tikambirana kwakutha kwanasi kuli bridge yopochoka tiyeni tikayione ndikukayimanga bridge ija kumaliza chimanga chimene mmachionachi ifeyo tisamachite matama chimanga chambiri mcha World Food Program si cha munthu ayi tizizigawa aliyense amene awine kunoko mumuuze kuti tigawe chimanga cha World Food chikhale apa chimanga cha Chisale chikhale apa chimanga cha boma cha government chikhale apa ndachula zinthu zitatu osachita matama ndi chimanga cha World Food ichikira matama chimanga chako iweyo tifunire jera zinthuzi koma ndafuna ndivengeko 5 years kuti nanenso ndikamapita kuli chete adzukulu angawo adzaloze kuti kudali Norman ndipo Normaniyo anamanga nsewu watala opita kwa kutha kwa Anasi opita kwa Sialudzu opita kwa Gomeya mmenemo mudzitchula kuti kudali Norman sindili pano kudzatenga zinthu zanu azibale anga koma inu ndine tithandizane tione mavuto amene ali kunoko ndi mavuto tiapange bwanji tiamalize bwanji ndibwerezenso mafumu muzilemba zimene ndikuwuzanizi mafumu ang'ono akulu okalamba olumala anamasiye ineyo ngati Norman ndizamangira manyumba pa ndalama zanga osatizaboma ndipo nyumba yake sidzachepera zipinda zitatu sindikunena ngati kampeni ayi palabwa mpini ena amalimbana nane sikuti akamalimbana nane muziona kuti iwowo amandiona apa iyayi amaona pa phezulu kuti tsiku lina ndidzagudubula pamene ndipo ndidzakhalapo pamene
koma sinimakhala kulimbana ndi anthu kunyoza anthu ine oza kwambiri funso lanu makamaka kuti kampeni yaenda bwanji. Kampeni yaenda bwino kwambiri. Chimene ndikuti yaenda bwino, kampeni ndi nkhani yokadzigulitsa. Kumakhala malonda ena amene umadziwa kuti yaduka kooda. Kuti mudzadziwe kuti game yaduka kooda ndiyo kuti munjira anthu amayamba kupepesa ndi kumalira. Ndiye inu mwayiona kuti game ndiyoduka yaduka kooda mkatikati kumapepesa. Inu munthu mukamathamangisidwa ni munthu ndiye ukazamva ambuye pepani umadziwa kuti zangayo wasalapo kuno kundigwira. Ndiye wapepesayo mukumuziwa ndinu. Ife throughout munjira monse mwakhala mukuona manifesto yathu ikuita resonate ndi zikhumbokhumbo za Amalawi. Mwakhala mukuona inu kunena kuti Amalawi kuzunzika kwawo kukuyankhidwa mu manifesto imene tili nayo. Amalawi chimene akuyembekezera kwambiri padakali pano ndi economic stability. Ndipo zimenezo tinakambira tsiku lina lake kunena kuti ndi chipani cha DPP chokha chimene chimadziwa bwino kuchita zimenezo. Because among the many ndi kudzimana kwa ku executive. Boma ili silinaonetse kudzimana kwa ku executive. Imabweretsa maululu kwa inu. Inu munamva nduna amene zimayendera kupita kunja. Zoti forex mdziko muno mulibe inunso kumadabo kuti ena ali ku Jamaica, ena ali ku Rwanda, ena ali kuti forex yake ikusowayi. Pano tikiti kuti mukagulirwa kwa kuzati mugule $. Kodi iwo amagula m'magwacha? Ayi. Mavuto amene tili nawowa ndi awo. So kampeni inali yophweka chifukwa chokuti Amalawi amachita motero. Kodi takonzekera bwanji kuma members of parliament? Takonzekera bwino kwambiri. A director athu akuwuzani kunena kuti ngati tili ndi malo amene sinaike munthu ndi malo awiri atatu mwina chifukwa cha zinthu za court ndi zina koma taika ma representatives. Sitinangoyika tu ma MP amphwepwa. Inu tsima MP amasewera. Mutati muyangane kunoko ngakhale akuluakulu ali kumene kwa ndi se anthu amasewerayo. Komanso kunjako kuli bwino ndingakutsimikizireni kuti tipeza 2/3 majority ku parliament. 2/3 ya 228 ndi 162 and we're going to get 162 and above. We're going to have a smooth ride between our partners, ourselves, Ford, Ref, wina aliyesa amene ali partner watu tikaphatikiza ma members of parliament athu azikwana 162 ndipo tikwanitsa kupanga zonse zoyenerera. Notwithstanding zonse za ma rigging zimene azinena zija, any rigging plan tikuidziwa, taidziwa ndipo taika njira zokonzera zimenezo. Zikomo kwambiri director. Kungonjezera kuti ngakhale amene ali ku MCP ku ma MP au ma shadow MPs tukambaliza ma shadow MPs aku ma Congress party akusupporta Professor Arthur Peter Mutharika, akusupporta manifesto ya DPP ndi Ford chifukwa kumaona 5 billion ija ndi chituko cha kumudzi chimenechi. Akumaona school fees ya ulere ija ku primary ndi ku secondary. Ndi akusupporta Professor Arthur Peter Mutharika. Muzadabwa ndipo zimene zichitika pa 16 September. Kupeza ono kuti kudera kumene koko akuina ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ngakhale kuti kwachokera mwina mwake MP akuti wa Congress. Chifukwa chani? Ma MP awonse akusupporta Professor. Achakwera alibe munthu padakali pano. Akhala okha mwina ndi anawo ndi akazawo ku State House. Okha. Chifukwa chake so ma minister awo awamba kusiya zintchito. Titero kuti no tingomalizitsa mufuna kukwangula pa nkhani ya ma MPs. Mukwangula kenaka bwana Bempiri muliso kukwangula basi mamaliza. Inenso ndingopempha pang'ono atolankhana azanga pepani ulendo uwu tiyeni tipange tizilemba zabwino kumapezeka kuti tumakhala ndi disinformation kwanamiza anthu mwina tisiye kaya kwangotsala masiku ochepa asiye na Malawi akavote bwinobwino komano kumayamba kwafotokozera izi zambiri zimene zikuchitika. Ndaona pena pake matsamba ena akakuti ayi DPP afuna akagule manyumba aboma mochita mokakamiza. Nzonama zimenezo tisapange zimenezo. Mwakuti tisapange zimenezo. Inuyo atolankhani muliso ndinu fourth state of government. Kuti timatengera kuli executive, kuli judiciary, kuli legislature ndi kuli media.
you have got a role to play in governance of this country. Ndino auzeni anthu zona zokhazoka zakuti pa 16 September kuti mavuto amene tikathane nawo. Ngati sitithana nawo kuti mavutowa mbali inayi tizanganaso inu ya media kuti simunathandizira Malawi kuwauza zona zenizeni. Titakulandira ndalama panopo khanga nikuti aliyense no ndalama ija yafika pakuti no kumayipempherera kamwe mayi ngati mulungu wathu. Ayi, ndalama ya kumalawi kunoko is useless money. It cannot even 50,000 cannot buy you anything. Cannot. It is failing even to buy you a bag of fertilizer, failing to buy you a bag of maize. Ndiye no mwina mwake kacha imene yongo malandira zinthu ndikuti ndikalemba chakuti. We can do much better than that. Ineyo is an appeal as spokesperson of the party kuti samango khali akuyankha zinthu kumakuyankhani ina kakalemba tiziyankha. I hope that you are going to practice a responsible journalism. Ndipemphe Chesalima ndikupempheni manivesesa ndikupemphe nonse mabwera kuti ifeyo we value you and we are willing and we are very determined to even up the profession of media, because we believe it's a fourth estate. The fact that it is not registered as the fourth estate, in other countries media is registered to be the fourth estate of governance. If you could not banga zinthu zitatu, no. We are willing as DPP, we are ready to invest in the media so that the media can carry the message to the people. Nimawamene ondapempha Honorable Suleiman angomalizitsatu kukwangula panopa kumapeto zikomo kwambiri. Yeah, zikomo kwambiri. Izo za disinformation izosira na MBC amene onde madolo ake inu sizima kukhalani. Mangofuna ndi thandizire kuyankha funso la ma MPs kuti akonzekera bwanji. Ngati DPP china chimene mukuyenera kuziwa ndicho kuti it's a national party. Timakhala ndi ma MP chigawo china chilichonse. As we speak, from 2019 elections, DPP has MPs in Chitipa, Rumpi, Nkatabe, Mzimba, Nkhotakota, Mchinji, Lilongwe, Southern Region, Eastern Region. Tinatulusa ma MP all these areas. It's a national party. And this time around, we expect to do better. 2/3 ikunenedwa ija ikuoneka kuti ikuteka ndipo ndiyoteka. Chinanso tamaka kwambiri mukhoza kuona kuti even some senior ministers kwawo akulephera kuima pa chipani cha Congress. Akuima independent. Kaoneni kuchikwawa north uko. Senior minister akuima independent. Zavuta pa ground. So expect landslide ma MPs at DPP tukufuna 2/3 kuti tikakonze zinthuso malamulo ena amene sanali abwino tikakonze. Ndimalize ndikwalimbikisa Malawi ndi ufulu wathu pa 16 tiye tikavote, tisaope, tituluke maunyinji. Dziko li pamene lafika apa sife tokha DPP, Ford, Alefu, NDP amene tingakonze koma tonse collectively inu kutithandizira kwake ndi kukangotivotera pa 16. Muone ndithu zimene zitachitika kuchokera pa 16 zikhala zosangalatsa Malawi aliyense. Zikomo kwambiri.